Baba, for this Europe, I go say na to dey single better pass o. Yeah. Why I talk am, we get for here, and they just wan use us take cash out, like, they no dey give us chance, they no dey give us chance. You no do this one, you no do this one, and they know Europe is complicated to survive here for this Europe. E too dey difficult. They dey come here, come make their own money. We come here, come make our own money. Okay. Cool. Now, wan still open office put for our head. So you mean say they demand too much? Too much, too much. That's why most boys for Europe here, you go see person, you dey Europe 7 years, 5 years, you no even get girlfriend. Just dey follow show, dey do this one, dey do that one, all those kind of stuff. Like, he no believe on girlfriend because he believe say if he get girlfriend, and the girlfriend go dey chop am pass ashawo. Do you feel me? So okay, now to get girlfriend now and to dey go for okpo now, which I say to dey carry ashawo, which I say na better pass? Actually, if you wan really settle down, I'll say you need a girlfriend. Yeah. But if you never wan settle down, na flirting you wan do. Think okpo is okay. Then, with the way Europe be now, where you say girls dey demand too much now, inside the two now, which one come better now? Ah, Baba. I go say make person dey o, make person just dey do him thing o. If you don dey okay, then go and marry. So you now, as e stand now, you no get girlfriend? Me, Baba, I get girlfriend, but I won't call it standard girlfriend because I really don't know tomorrow. You know their mind. Their mind is always complicated. Like, they get this one, they get that one. Like, five boyfriend. One girl get five boyfriend. Just imagine that. For Europe, yeah? Yes, yes, Baba, Baba. They full many. If this one fuck up, they switch to the next one. If that one fuck up, they switch to the next one. So for that five relationship now, wey the girl get now, like, which number now you sure say you go dey now? Baba, me sef, I no know now. Only the girl go fit answer that question. Yeah. Like, with the way she say dey give you attention, talk to you, no know say maybe you fit be number one, be number two, be number three. Baba, the way she take dey talk, normally I know say she get countless. Okay. And I know say she get double. Okay. Yeah. But I no really fit talk the position wey I dey inside. Whether I be number one, two, or three, I don't know. So as it stands now, you no go still like to marry for here now? Baba, they talk say na where person take live na there suppose stay marry. But I'll try my best. But marriage here for Europe is very complicated. Ah, Baba God we dey pray for. May he provide us with the better one. Yeah. But if you see a good girl here, you go like to settle down? Definitely, definitely. But to see a good girl, e actually no really dey. I don't know. E dey abi no dey? E no dey, e no dey. Because they are all here for their money. I think so. So many of them, I go see 1% na only them come for visit. Those wey they really get the rubber. So how about Oyibo? You no go like to see marry Oyibo? Oyibo, yes. But if we dey talk about Oyibo, we no go end o, because their racism is just too much for me. Na only who no sabi Oyibo go say, "Ah, I wan dey with Oyibo, or I wan marry Oyibo." Because of the racism wey e dey this earth. No, I no go fit marry white. No, me and white, we no go fit. But some of them dey very friendly. Yeah, some of them really dey very friendly. But bro, I was saying, if you enter inside human being heart, nobody know wetin really dey anybody heart for this earth o. That's why I say, Oyibo, my life too just dey complicated. They have been tricking us right from time. They wan still dey trick us. Ah, Baba. E clear now. I think so I go be my last question. Like, between a slim girl, come back to your, yeah, between a slim girl or a fat, like, or a chubby or slim, you know, between a slim girl or those girls wey dey chubby, which one you dey like? Baba, I prefer chubby o, Baba o. Why? Why I prefer chubby? No be say I be lepa, I get body small, but if me and chubby dey dey, I dey fit get am reach where I want. But if na lepa, e go dey like the thing dey reach her home. Some of them fit even dey shift, dey go back, all those kind of stuff. Like wetin be that? All those kind, they fit dey shift, dey go back. Ah, you wan touch my home, you wan touch my home, all those lepa. Okay, meaning say they no fit dey stand your gbola. No be stand my gbola, I no too prefer lepa na. Chubby I prefer. When you get everything. Which size now? When you get oil, like, like 4 by 4. 4 by 4. Demonstrate am with your hands now. Baba, I want to just get uku. Like uku. Big uku, big uku. Yeah, uku. Okay. Yeah. If you no be like that, uncle. Baba, I no go go for her. Yeah. So wetin make you no come too like that lepa now? Baba, lepa, I will tell you the complications. So many lepa when they dey short, they get slim body. Bro, that thing no long inside. That, you no long go inside. For me, oh, I no really know for others. Oh. E no really long go inside. Some of them, if you dey chook them, some of them dey feel, they talk say the thing dey disturb their womb. Ah, so those chubby girls now, you say na they dey, you say they get oil. Tell me more. They get oil, they dey okay, they fluently, free access. Like, e dey go. Like which oil you dey talk about? I mean, natural oil. Natural, yeah. Clear now. Thank you very much. Who have I time for?